ka Good Friday Tamo. Good Friday Tamo aboni kokto ang sana nanglak. Tamni hinke hayong ganangay joto borok no monasyo. Haybano ang teiwaisya sapiro. Good Friday Tamo. Omong kay sini subray Jisu Kristo sungsar ni sumsok no saguru juwi krosako thimani sa. Omong satok jaknai seleng subray Jisu bini samong no pairmani sa. Kok ni busimangka je samong ni bagai bo ohayong go paikya. A samong no bo paisugri reka. Omo semai kesam ni diari rok ni bising tei kok salang jakmani. A kok thai rok supung jakmani sa. Omo kaitor ni sajla sakno yafarmani eba bolidan remani sa. Omo hayung go bini samong no metak mani sa. Te chukna haoke bini samong no cheng mani sa. Omo Jisu soitano mechen mani sa. Hake omo bani jeng busimano Good Friday Tamo. Dabung number 2 sengmung tangi Good Friday Hwnjak. Good Friday eba Kaham Phsal tangi Hwnjakna nangkha. Jisu se thyo hunke Kaham sal bahike engkhaba. Jisunu cross sakao khasiwi butharmano nukheto omo belai bekhai yokmani eba dukho nangmani salse. Haibano tangai o salno Good Friday hene sajak khaba. Jodiwo Jisuno butharmani abo belainya dukho ni kok. Haibano bo thaimani bising tise soitan mechen jago. Te bini thaima bising tise sangsar paiphlaya langmano mano. Jisuni bagai omo belai dukho ni kok haibano chini bagai omo tongthok ni kok. Tamni henke bo thaima bising tei soitan mechen jaka. Te jeng chini sumsogo thwina nangmani phia bo thaima bai jeng mathang jaka. Aboni bagai no omo Good Friday Hwnjak. Te number 3 chini sungmungka TangwiJisu Thwina nangkha. Elem bago sao joto borok no sumsok laikya. Te sumsok laike mathiyo. Tamni ki sumsok ni buthaingka thwima. Rom bijapni chapter 6 verse 23 wajung nogo. Sangsarni joto borok no sumsok gana. Hake sangsarni ke khoroksa jengno eba sangsar no muthangi manya. Khoroksa sumsok gri gthar borok. O sangsarniya tamoke chukna hani nongkhori phainai. Bo simi se muthangi mano. Te abobo bo sakno bolidan eba barokma bisingti simi se ngai mano. Aboni bagai Jisu Thwina ni nangkha. Bo Thwina nangmani abo bini sakni bagaiya tamoke sumsok khlainai rokni bagai. Jeng Thwina nangmani se oro karon phia bini thwima se chini nangsukmani engshu. Bo thwimani bisingti se jeng thangnani lama mano. Aboni bagai no Jisu Thwina ni nangkha. Luke chapter 24 verse 7 no sao. Je borok ni sajla sumsok borok rok ni yago yapre rejaknai. Tei kruso rejaknai. Tei saltani salo hai hai thangai basanai. Jisu Thwimani abo engkha joto borok no hamjakma phunukmani. Jeng nugo John Simani kotmaka chapter 3 verse 16. O butango sajak dong. Je kai to sengsa nasak hamjakma bai bini songdari saslana rohorkan. Oro sajak je kai to sengsa nasak hamjakha hanai. Kai to sengsa no asak hamjakha hanai je samani. Abo asak ni sao. O asak ni samana jeng bahaike businai abo busak. Jeng busimai abo busak. Busungno busak hamjak. Jefuru Jisu krosako phayo thei phayo afuru jeng busimano asak khanmane abo busak. Jisu krosako yak phologoi asak khani phunoka. Hake bo bini langmano rakha. Hake Jisu Thwimani abo kai juni hamjakma chini bagai tongmano phunogo. Jisu Thwinani eba Thwimani engkha kai juni musungma. Tangai tamnen ke kai tor chungna hamjago. Kai tor sungsano hamjago.
bo jungno sumsogo thuyui morke hor soginyani musung jaigya bo jungno bujirenani lama snamkha abono bini sajla chini subra Jisu Krishna sangsaro rohorman bising omose Jisu Thwimani karon